Салам. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحبه. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза хинна волча Даьла духьа, дика воша Мурад-Хьажа, Даьлагара веха нийят даь, укх гунахьа дӀаэтта, шахӀадат доаладаь, астагӀфируллахӀ аьнна, Даьлагара гешт дехарах, ла илахӀа иллаллахӀ яхаш Даьла хьехаварах, пайхамара салаваташ дехкарах, Къуръан аяташ дешарах, чакхдоаккхаш дийшача хатмал Къуръанах, кхы дӀахо яьча Ӏамалах Дала вайна бенна маьл. Хьалха, صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьлера салават-салам-моаршал хилда цунна. Амин. Даьла Элча Мухьаммад пайхамара балар. АллахӀ Дала къойле цӀенвайцар, Дала Ӏалама кийчваьча вай Хьажийна балар. Даьла Элчан вай устаз Хьажий карагӀолла, укх дунен чура Ӏаьхаташ дӀаводача, укх вай дикача вешийна Мурад-Хьажийна балар. Дала шийна дукха везача хьабиба духьа, صلى الله تعالى عليه وسلم, вайгара ийшар матта оттабаь, матта оттабаьр кхоачашбаь, цунах сагӀа даь, цунах совгӀат даь, Дала из маьл укхунна. Амин. Дала ший шортта хинна бола къахетам, Элчанера шафаӀат, Хьажа-устаза беркат, овлияий гӀа оттац, цу вайга, вай байначаьрга пайхамара уммата. Амин. Дала вода моттиг даькъала йойла. Амин. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ер вай Мурад-Хьажа нана Лайлаи вай даи йиши веши да. Тха гаргара нах ба ераш, генара денз хьабоагӀаш. Ер Мурад-Хьажа ваь Лайла тахан йолаш я, Дала моаршал лулда цунна. Илисха-Юртарча Хьажий мехка тӀа цу замах адам мацал леча хана, Илисха-Юртара Хьажий мехка тӀа мах баь, АдамагӀеи ХьавайгӀеи миссел дола тӀехье шийх хьайоалае, вай устазо ший мехка тӀа мах баь, аьннача дешан тӀа а тежа, Даьда-Хьажий Ӏамар-Хьажас йийха а йийха йоалаяьча, вай устаза мехка тӀа ваьча, цу Лайлас ваь Мурад-Хьажа ва ер, Мухтара воӀ ва ер, цу вовшашна. Ер мишта хиннав аьлча, ший даьга а, ший наьнага а, ший Ӏовлдан денз хьавоагӀаш, укхунна Ӏаддала хӀама доацаш, оццул дика волаш, зӀамига волаш, воккха волаш, иштта венав ер. Мел наха дика хиларах, дика ларац воӀ даьнеи наннеи дика веце. Ший даьнеи наннеи дика хинна воӀ ва ер. Генара денз, хьал онгаш денз, зӀамига волаш, воккха волаш, масса йолча оагӀорахьа, шоай цӀа леладеш, шоай гаргало лелаеш, шийна тӀехьа боагӀа вежарий лелабеш, шоай тайпан наха накъавоалаш, ше вахача юрта накъавоалаш, берригача гаргарча наха накъавоалаш, цхьа а цхьа дика во вена, ваха гучаваьнна йистхинна, цхьа хӀама ца дуташ, иштта ваьха-ваьха, хьавена къонах ва ер. Дала Ӏазза ва жалла шийна дукха везача Элчан духьа гешт долда укхунна. Амин. МоллагӀча мехкара дӀавигача, дӀада къамаьл долаш, моллагӀча наха дӀада маслахьата къамаьл долаш, дина къамаьл долаш, устаза къамаьл долаш, ламаз цӀена долаш, марха цӀена долаш, ший устазах тешар чӀоагӀа долаш. Иштта ший хьанал кулгаца ваха-ваха, шоана ма вувцар хьавена Мурад-Хьажа ва ер, ер иштта хиларах укх юрто даиман дика тхьамадаш хиннаб укх юрта. Укх юртарча наха хьо мара тхона мегац аьнна хьалха а ваьккха, отта а ваь, Ӏуйранца а, сайранца а, дӀатӀавеннача сага дӀадала жоп долаш ваьха а ваьха. Дала Ӏазза ва жалла ший къахетамца ший гаргара йоккха дика лойла укхо. Дикача сагах ала йиш йолаш мел дола хӀама укх дунен чура хьагулдаь Дала духьал вода. Вай дийна бараш дӀабахараш, тахан укхаза бе дийна болаш хьабаьхкараш дӀабаха байнараш, ер Мурад-Хьажа вовзача саго укхунна дика мара тешал дергдац. Ер дика волаш хьавар, ер дика Мурад-Хьажа хилар тешал ду-кх вай укхунна. Цу кижа ювагӀа ший боккхача муридашта цу лахьти чу, махьшар чу деш дола доал долда укхунна. Боза меттиг Дала даькъала йойла. Ер яс хилча, Дала сий долча, Дала эшам долча. ХӀанз къонах мел деш дола хӀама Ӏарза хьаяьрар ер. Ер зӀамига кӀаьнк варча хана ер да. Ер укхун вежарий шоай даьца цхьан цӀока баьха нах ба ераш. Далар, доацар цӀаккха хувцацар уж. ХӀа. Хьанал хӀама хьаде. ХӀанз цу Анкушта ераш бахача хана алати тхо хьалдахча. Иштта бераш долаш яц. Шоай даьца зикар доаккхаш, тасбахь зикар доаккхаш, кхыдар деш. Тхо хӀанз сона ца ховш, хьо а ховш. ХӀанз ераш Ӏобаьхкача, укх Мурадага дукха хӀамаш дӀахийта ва со, е дийша веце, яр хьадала жоп долаш вар ала. ХӀа. Ял лазар бар, хоза хьанал боахкаш нах бар, хӀама хьадеш нах бар, да дика саг вар, Дала иман, сабар лолда. Укхун дезала шоана а Даьла раьза хилва, Дала сий долда. Яла хьай. Аз дӀавувцаш, ахар хьавувцаш, укхаза хьа мел баьхкача хана ер вовзам вовз дика. Даьла раьза хилва шоана, Дала сий долда шоана. Ассаламу Ӏалайкум. Макъа дац вай. Дикача къонахчун дакъалаьнге веа хьабаьхкача вай макъа дац. Галлерчунга инкур йолаш волча цхьанне тӀаваха аьнна йоах. Ора а вац хьа. Галлерчунга тӀаваха, къайле цӀенер масло шоли. Малус. Къонах. Къонах ца хиле, овлияъ бакъбучу. Ю Мурад, Ӏалас, амма хӀана Ӏаласа йистхилча, хӀана бехк бан бехк, укх чу ихьа васо. Гаргало, чам болаш гаргало я нах да тхо. Тахан укхаза мел ваха саг дог ийша ва, эвер къастара. Валлахьи, дика тхьамада ва. ГӀалам нах нохчий нах кхо дика. Эхь, тхьамада вац, виц. Бакъда, дика дезал кхебе, дика бусалба нана а. Мичахьа хьачу вахача, хьалаш кхоттийш а долаш. Дикача шуьнца ваьха, вайца дӀаволча саг вира. Валлахьи, дика бусалба нана а, дика дезал кхебе а ваха. Кхин ваш а ваха, вай массо а дукха везаш а ваха. Вай хьо ваш да, дукха везаш, ийсар а вар везаш. Дала къахетам болба Мурад-Хьажа. Дала гешт долда Мурада. Дика къонах волаш, дика Мурад волаш, Дала духьал вода. Лакхаволча Даьла раьза хилва. Хьаьший маша доагӀача, гаьнара верза укхун гӀулакх аранна, Даьла, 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 Даьла раьза хилва. Амин. Тховра юкъера яьлча, бер кадло, укх мехка, укх юрта боккха эшам хиннаб тахан кхувса дӀакъаьста. Боккха эшам. Она Далла хӀама де аьлар, хьа аьлар. Даьла салам Даьла Элчано аьнна дац, Ӏаламнаха хьаяхар цхьа хӀама да. Бусалба нах даим сагӀа луш хила безар хьона. Я РасулаллахӀ, шийга ма дац Далла сагӀа, шийга фу дергда аьлча. Елавенна хьо хьай бусалба вешийна, йишийна лархӀаш доккха сагӀа да. Даим шийца долаш, даим елавенна волаш. Хьадала хьаькъал долаш, хьадала хьехам болаш. Дика Мурад-Хьажа волаш чакхдаьлар ер. Юртагара баркал да укхунна. Дала даькъала волва ер, къонах ер хилар. Хьалмаьхка ший нах бохкий, да-нана доаллар, укхо ший дӀаволла аьнна. Дала ялсмала охлу волва. Ер Мурад а, и Мухарбик волча фусаме кхоачаш а, ер рицкъанца а, ер йовхонца а харц марзо ийца кӀезиг-дукха хиннар тхо. ТӀаккха хӀара ер хьагуш дола гӀиллакхаш, дукха лакхера эздий гӀиллакхаш дар кхаьргахь. ЛерхӀам дика бар кхер, тӀекаро дика яр кхер, белабелла бар ераш, ер а кхун воша а. ТӀаккха Тухилскера тӀавахача чӀоагӀа комаьрша бар ераш. ТӀаккха из нохчий махкахьа ер а кхун воша а нахана бовзаш нах ба ераш, гӀура, бо кхоачаш лелаш, нахана бийховш нах ба ераш. Ер а кхун воша а вуй дикагӀа оттаделча, айса хьабехка болча наха юкъе лаьрхӀа герга нах бар ераш. Ер а шоана санна тхона хьахезачул тӀехьагӀа чӀоагӀа цатам хулаш, лазар хулаш, халахетар ер дӀавалар. Дала даькъала волва ер, Дала гешт дойла кхунна. Дала ялсаманашкахь цхьана вовшахтохалва вай. Боккха эшам ба-кх вайна, ер санна вола къонах дӀавалар боккха эшам ба вайна. Дала ер санна бола къонахий, ер санна бола дика нах, ер санна бола кхетаме нах, иманаш хаза дола нах вайна Дала чӀоагӀбахийла. Дала гешт дойла кхунна, Дала Ӏазап. ДӀачудохаш, хьачудохаш, дӀаюхаш, гаргало еза, ераш хьадоагӀаш, кхо дӀадоагӀаш хиннад. Хьа тахан а хьадоагӀаш да тхо цхьана. Укхун даькъала, хьа укхун сесаг цӀаккха тхо юкъе. Захалаш ба ераш аьнна дац тхо, ший вежарий мо лаьрхӀад тхо цо. Укхун лаьтта дувцаш лоархӀаш дар тхо. Дала гешт долда тхо, Дала къахетам болба, Дала даькъала долда. Оаш мел аьнна кхы аьттув дац, яц а, эцал хьаяхьа. Оаш дӀа мел дале, ала мел деза. Дала гешт долда. Солнце пхи шо хьалдол. Хоши ма баш ан. Хас вар мунчу бар цо. Амин. Аман Гъоттураев. Салам алейкум. إلا الله.